Hola, mi nombre es Darko Nogués. Eh, Hoy vamos a tener un programa donde vamos a dejar que nuestra imaginación vuele. Vamos a transportarnos a épocas, a hechos que han sido parte de nuestra historia en nuestro país. Hoy vamos a hablar, aunque estamos un poco fuera de fecha, pero vamos a hablar de una celebración que a mí me gusta muchísimo, el Día de Muertos. Vamos a ver cómo se celebra el Día de Muertos. Hay una leyenda maravillosa en un pueblo mágico que se llama Janitzio, esto en Michoacán. Es un lugar maravilloso donde se reúne la gente para hacer un tributo a sus muertos. Tienen unas festividades muy bellas. Así que les voy a contar una leyenda purépecha. Cuenta que las almas regresan y vuelan como mariposas sobre el lago de Pátzcuaro, hasta que llegan a la isla de Janitzio. Dicen que si uno abre su corazón, es posible verlas dibujadas en las ondas que forman el andar de las lanchas. Solo imagínense lo bello que es ese momento. Pues bueno, esta leyenda se celebra mucho a medianoche, el 1 de noviembre, mientras el panteón se llena de ofrendas florales, música y misterio. La isla impresiona a los visitantes desde que desembarca a la luz de los faroles que alumbra el muelle de San Pedrito. La leyenda de ahora va a platicarnos de aquel momento tan brillante que ocurre al ocultarse este astro. Surge la sombra de Mitzita, hija del rey de Tzinchita y de Izquihuapa, hijo de Tare y príncipe heredero de Janitzio, ambos locamente enamorados. Mitzita y Izquihuapa no pudieron desposarse por la inesperada llegada de los conquistadores. Por eso el rey, el padre de Mitzita, Nuño Guzmán, quiso detener al rey. Entonces, la princesa, al rescatarlo, le ofreció un tesoro que se encontraba bajo el agua, entre la isla de Janitzio y Pacanda. Cuando él se esforzó por buscar el tesoro, se dio cuenta que no había lo que él esperaba. Izquihuapa se prestaba a extraer el tesoro entonces. Dice la leyenda que se vio atrapado por 20 sombras de los remeros que lo escondieron bajo las aguas y que fueron sumergidos por él. Izquihuapa quedó convertido en el 21º guardia de la riqueza. Emperó en la noche del Día de Muertos. Al lúgubre tañer de los bronces de Janitzio, despiertan todos los guardias del tesoro y suben la empinada cuesta de la isla. Los dos príncipes, Mitzita e Izquihuapa, se dirigen al panteón para recibir la ofrenda de los vivos a las luces plateadas de la luna. Ahí, dice la leyenda, que ambos espectros se musitan al oído palabras cariñosas. Tal vez algún te amo puede surgir ahí.
y ante las llamas inciertas de los cirios, se confunden y se ocultan entre las miradas indiscretas de los vivos. En tanto las estrellas figuran intensamente las campanas, repican y bajo las aguas del lago gimen como el alma en pena. Esa es la leyenda de Janitzio, aquella historia de amor de Mitzita e Itziguapa. Y bueno, después de transportarnos a aquel lugar maravilloso y conocer la historia de Mitzita y Itziguapa, esa historia de amor que se me hace bellísima, vamos a irnos a otra historia escrita por Edgar Allan Poe, Eleonora. Transportémonos a aquel lugar, a aquel escenario. En aquel momento, vengo de una raza que se ha distinguido por el vigor de su imaginación y por el ardor de sus pasiones. Los hombres puede que me llamen loco, pero aún no está esclarecida la cuestión de si la locura es o no la más elevada inteligencia. Si mucho de lo que es glorioso, si todo lo que es profundo no tiene su origen en una enfermedad del pensamiento, en unos estados de la mente exaltados y a expensas del intelecto en general. Quienes sueñan durante el día conocen muchas más cosas que, sin embargo, pasan inadvertidas a los que solo sueñan durante la noche. En sus grises visiones ellos obtienen vislumbres de eternidad y se estremecen al despertar, al encontrar que estuvieron al borde del gran secreto. Los girones aprenden algo de la sabiduría del bien y más todavía del simple conocimiento del mal. Sin embargo, penetran sin timón ni brújula en el vasto océano de la luz inefable y de nuevo, como los aventureros del geógrafo moviese, agressis un mare tenebrandum quid yo de ser exploration. Diremos pues que estoy loco. Estoy de acuerdo al menos que en reconocer dos estados distintos en mi existencia mental. Estado de una lúcida razón, que no debe ser discutida, y el perteneciente a una condición de sombras y duda, perteneciente al presente y al recuerdo de lo que constituye la segunda gran época de mi existencia. Por lo tanto, por lo que os diga del primer periodo, creadlo. Y en lo que pueda relatar del segundo detalle, solo el crédito que os merezca o dudarlo por completo. Si no podéis dudarlo, entonces conducíos como Edipo, con su enigma. Aquella a quien amé en mi juventud, y la que ahora escribo serena y claramente estos recuerdos, fue la única hija de la única hermana de mi madre, hace mucho tiempo fallecida, Eleonora. Ese era su nombre. Siempre habíamos vivido juntos y bajo un sol tropical en el valle de la hierba multicolor. Ningún paso sin guía penetró jamás el valle, pues allá muy alejado entre una cadena montañosa de altas colinas que se elevan alrededor, cerrando a la luz del sol sus más dulces rincones. Ninguna senda había sido pisada en sus cercanías. Para llegar a nuestra casa feliz
Era preciso ir apartando el follaje de muchos de miles de árboles salvajes y aplastar la gloria de muchos millones de fragantes flores. Así vimos eternamente, solos, ignorados, todo lo que sucedía fuera del valle. Yo, mi prima y su madre. Desde las oscuras regiones más allá de las montañas situadas en el extremo más alto de nuestro cercado dominio, serpenteaba un estrecho y profundo río, más brillante que todo, salvo los ojos de Leonora, que retorciéndose firmemente en cursos laberínticos desaparecía finalmente a través de una oscura garganta entre colinas, aún más oscura que aquellas de las que manaba. Le llamábamos el río del silencio, pues en su corriente parecía haber una influencia acalladora. Ningún murmullo se elevaba de su lecho y tan suavemente discurría que las guijas de color perla que nos gustaba observar en la profundidad de su seno no se movían, sino que reposaban con inmóvil dicha, cada una de su antiguo lugar, brillando y gloriosa eternamente. Las márgenes del río y de los muchos riachuelos deslumbrantes que se deslizaban a través de la tortuoso caminos hacia su cauce, así como los espacios se extendían desde las márgenes hacia abajo a través de las profundidades de sus corrientes, que alcanzaban por último la cama de guijardos del fondo. Estos sitios, los mismos que toda la superficie del valle desde el río hacia la montaña que los circulaban, estaban alfombrados por una suave hierba espesa, corta, perfectamente uniforme y perfumada de vainilla, pero tan salpicada por todas partes de renúnculos amarillos, de blancas margaritas, de púrpuras violetas y de asforelos color rubí, que sin concebible belleza hablaba de nuestros corazones, en tonos muy altos del amor y de la gloria del Creador, aquí y allá. Entre la hierba, como lugares de ensueño, brotaban los árboles fantásticos cuyos altos y delgados troncos no crecían verticalmente, sino inclinados graciosamente hacia la luz que se asomaba al mediodía en el centro del valle. Su corteza estaba jaspeada con el vivo y alternado esplendor del ébano y de la plata, y era más suave que todo, salvo las mejillas de Leonora. De modo que, a no ser por el verde brillante y las grandes hojas que se extendían sobre las dos copas en líneas largas y trémulas, entretejiéndose en los serifos, podía tomárseles por gigantescas serpientes de Siria que rendían homenaje a su soberanía del sol, cogidos de la mano durante 15 años. Vagamos Eleonora y yo por este valle, antes de que el amor entrase en nuestros corazones. Una tarde al final del tercer lustro de su vida y cuarto de la mía, cuando nos sentamos abrazados mutuamente bajo uno de los árboles que se semejaban serpientes, y mirábamos nuestras imágenes que se proyectaban sobre las aguas del río del silencio. No caminábamos, no cambiábamos una sola palabra durante el resto del dulce día, y aún a la mañana siguiente nuestras palabras fueron escasas y trémulas. Habíamos atraído al dios Eros de aquellas ondas y ahora sentíamos encendidas dentro de nosotros las ardorosas almas de nuestros antepasados. Las pasiones que durante siglos habían distinguido a nuestra raza volvían impetuosas con las fantasías por las cuales se habían hecho igualmente notables, y juntas exhalaban una delirante felicidad por el valle de la hierba multicolor. En todas las cosas que produjo un cambio,
Flores de extraños brillos en forma estrellada brotaron de los árboles donde antes no se conocían las flores. Los tonos de la verde alfombra se adensaron. Y cuando una a una las blancas margaritas se marchitaron, en su lugar brotaron 10 azurelos color rubí. La vida se alzó en nuestros senderos, pues el alto flamenco no visto hasta entonces, con todos los alegres pájaros desplegaba su plumaje escarlata justo delante de nosotros. Peces dorados y plateados poblaron el río fuera de cuyo seno surgió poco a poco un murmullo que crecía hasta que finalmente se convirtió en una arrulladora melodía, más divina que el arpa de Leonora, más suave que todo lo que no fuera la voz de Leonora. Y entonces, también una nube voluminosa que habíamos estado viendo hace mucho en las regiones del Espero se extendió sobre nosotros toda la rebosante de carmesí y oro, quedándose allí pacífica y serena. Fue descendido día por día hasta que sus bordes descansaban sobre la cima de las montañas, tornando su oscuridad en magnificencia y encerrándonos como para siempre en una mágica prisión de grandeza y de gloria. El encanto de Leonora era de los serafines, pero una doncella ingenua e inocente, como la breve vida que había llevado entre las flores. Ningún engaño disfrazaba el fervor del amor que animaba su corazón, y examinó conmigo los escondrijos más íntimos, mientras caminábamos juntos por el valle de las hierbas multicolor y hablábamos de los poderosos cambios que se habían operado allí últimamente. Al fin, habiéndome hablado un día entre los sollozos del triste fin que había de acontecer a la humanidad, desde entonces solo pensó aquel doloroso tema, mezclándose en todas nuestras conversaciones y de forma parecida a los cantos de bardos de Shiraz, donde se hallan las mismas imágenes, una vez que otra cada impresionante variación de la frase. Ella había visto que el dedo de la muerte estaba sobre su pecho, que como lo efímero ella lo había sido creado de perfecta hermosura solo para morir. Más allá, para ella los terrores de la tumba solo residían en una consideración que ella me reveló más tarde en el crepúsculo junto a las orillas del río del silencio. La atormentaba pensar que cuando la hubiera sepultado en el valle de la hierba multicolor, yo dejaría para siempre aquellos felices y apartados lugares, dedicando el amor que ahora tan apasionadamente suyo a alguna doncella del mundo exterior y cotidiano. Enseguida me arrojé a los pies de Leonora y le ofrecí hacerme el voto ante ella, ante el cielo, que yo no me volvería a unir en matrimonio con ninguna hija de la tierra, que de ningún modo traicionaría su querida memoria o la memoria del devoto efecto con que me había bendecido. Apelé al sumo regulador del universo para testigo de la piadosa solemnidad de mi juramento, y la maldición que invoqué de él y de ella era una santa del paraíso. Si llegaba a traicionar aquella promesa, envolvía un castigo cuyo espantoso horror no puedo referirlo en estas páginas. Los ojos de Leonora se volvieron más brillantes que mis palabras. Suspiró como si un peso terrible se hubiera retirado de su pecho. Tembló y lloró muy amargamente, pero aceptó aquel juramento, pues que era ella sino una niña.
se le hizo más apacible el hecho de su muerte, no mucho tiempo después. Mientras moría sosegadamente me dijo que por lo que había hecho yo por el consuelo de su alma, me la haría a mí con aquella cuando hubiese muerto. Si esto le fuera permitido, volvería a mí de forma invisible durante las vigilias de la noche. Pero aquí, si esta cosa estuviera más allá del poder de las almas del paraíso, al menos me daría frecuentemente pruebas de su presencia y suspirando sobre mí en las brisas de la tarde o llenando el aire que yo respirase con perfumes de sus inciensos, rizos de los ángeles. Con estas palabras en los labios entrego su inocente vida, poniendo fin a la primera época de la mía. Hasta aquí he hablado finalmente, pero cuando paso la barrera del sendero del tiempo, formada por la muerte de mi amada, y sigo la segunda era de mi existencia, siento que una sombra invade mi cerebro y desconfío de la perfecta cordura del recuerdo. Pero dejadme seguir. Los años no fueron arrastrando personalmente y todavía yo vivía en el valle de las hierbas multicolor, cuando un segundo cambio se produjo sobre todas las cosas. Las flores estrelladas se marchitaron en los troncos de los árboles y no aparecieron más los matices de la verde alfombra. Se extinguieron y uno a uno los asfodelos de la rubí se mustiaron. En su lugar brotaron por decenas oscuras violetas, semejantes a los ojos que se retorcían angustiosamente y rebosantes al rocío. La vida se apartó de nuestros caminos, pues el alto flamenco ya nos desplegó ante nosotros su plumaje escarlata, sino que volaba tristemente del valle a las colinas, con todos los alegres pájaros resplandecientes que habían llegado en su compañía, y los peces de oro y plata bajaban por el desfiladero hacia el extremo inferior de nuestros dominios. Nunca más volvieron para adornar el río, y las arrolladoras melodías que habían sido más suaves que el arpa del Leolo y más divinas que todo lo que no fuera la voz de Leonora, se fue apagando poco a poco, en murmullos cada vez más bajos, hasta que la corriente volvió al fin por completo a la solemnidad de su prístino silencio. Y luego, al fin, la enorme nube se levantó y, abandonado las cimas de las montañas y su anterior oscuridad, cayó en las regiones del espero, llevándose consigo las glorias doradas y esplendorosas del valle de la hierba multicolor. Sin embargo, las promesas de Leonora no habían sido olvidadas, porque los sonidos del balanceo de los innecesarios de los ángeles y corrientes de un santo perfume flotaban siempre en el valle. Y en horas de soledad, cuando mi corazón latía torpemente, las brisas que bañaban mi frente venían y mi cargada suaves suspiros, confusos murmullos llenaban frecuentemente el aire de la noche. Y una vez, oh, solo una vez, fui despertado de un sueño semejante al de la muerte por la presión de unos labios espirituales sobre los míos. Pero el vacío que había en mi corazón rehusaba saciarse con aquello. Ansiaba el amor que antes lo había colmado. Al fin, el valle me resultó doloroso por los recuerdos de Leonora, y lo dejé para siempre, buscando las vanidades y los triunfos del turbulento mundo. Me encontré en una extraña ciudad que
podía haberme servido para borrar el recuerdo de aquellos dulces sueños elaborados durante tanto tiempo en el valle de la hierba multicolor. Las pompas y el fausto de una corte soberbia, el loco clamor de las armas y la radiante hermosura de las mujeres aturdían y embriagaban mi mente. Pero como hasta entonces mi alma se había mantenido fiel a sus juramentos, los signos de la presencia de Leonora todavía se me ofrecían en las silenciosas horas de la noche. De pronto, aquellas manifestaciones cesaron. El mundo se oscureció ante mis ojos. Me sentí espantado ante los ardientes pensamientos que me poseían por las terribles tentaciones que me acometieron, pues había venido de una tierra lejana y desconocía la alegre corte del rey, a quien yo servía, una doncella a cuya hermosura todo mi desleal corazón se rindió desde el primer momento ante cuyo escabel me incliné sin lucha, con la más ardiente de las más insensata adoración de amor, que era en realidad mi pasión por la niña del valle en comparación con el fervor del delirio y el éxtasis de adoración con que derramé el alma entera en lágrimas a los pies de la etérea Ermengarde. Cuán brillante era la seráfica criatura, y esta idea no dejaba lugar para ninguna otra. Cuán diva era la angelical Ermengarde, y al mirar en las profundidades de sus ojos solo pensaba en ella y en ella. Me casé, sin temer la maldición que había invocado, y su amargura no me visitó. Una vez, solo una vez, en el silencio de la noche, entraron por mi celosía los suaves suspiros que me habían abandonado, y se modularon en su familiar y dulce voz diciéndome: duerme en paz, pues el espíritu del amor reina y gobierna todo. Al recibir en tu corazón a una mujer como Endergarme, quedas absuelto por razones a que te serán dadas a conocer en el cielo de tus juramentos a Eleonora. Y esa, amigos, fue una historia de amor que cada vez que la leo, cada vez que la cuento, me transporta a aquel momento de un hombre que entregó su vida, un hombre que entregó su amor, pensando que iba a ser eterno ese voto, pero se transformó en el amor hacia otra persona. Les deseo que tengan un buen día, una buena noche a la hora que me estén escuchando. Muchas gracias, nos vemos el próximo programa. Recuerden, yo soy Darko Nogués y los espero. Hasta pronto.